How long ago did the army of Gargarinsis pass through here? Not long. A few days, perhaps. They went to the mountains to the north and started building walls and fortresses. Then that is the entrance to the underworld. He has already reached the gate. If he opens that gate, your Ragnarok will happen. We must stop him. Skipan, Yer vil. Samvikt. Jeg vil. Tilbuen, jeg vil. Ja. Jeg vil. Ja. Samþykkt. Satt. Ja. Ja. Hver þar? Timbursveinn. Hver þar? Veiðimaður. Ja. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Samvikt. Ég vil. Samvikt. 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 Jeg vil. Samvikt. Jeg vil. Jeg vil. Skipan. Tilbúin. Grjótsveit. Já. Geri. Takk. Taiju. Ak. Ja. Jeg vil. At raus. Jeg vil. Jeg vil. Inne, Jerek. Ja, akju. Skipan, at raus. Get it. You hear, hear it fair. Ja, samvikt. Gargarensis has built walls to block every pass into these mountains. Atraus. Get it. U-E-A. Tai you. Tai you. Tai you. Tai you. U-E-A-R. Ak. Você che? Vos dogma? In which? Ia at you. Isvoli etimos. Etimos. Vulume esto. Skipan. Yer vil. In which? In which? Skip. Till Orsteslag. Skip. A hero has fallen. In which? What's that, man? Ne. Skip. Something. In which? Carlos. In which? Skipan. Hear me.
Something? In which? Entimus. Balin. Hero has fallen. Vulume. Vulume. We'll need rams to batter down Vulume. These walls. Vulume. Nay. Nay. Is Vulume. Balin. In a jerarchia acute. In which? A hero Get has it. Fallen. At you. In which? At you. Skip. Grjót Sveinn. In which at you. Prosesse? Skipan. Jær vil. Tilbúin. Hver þar? Leifur maður. Skipan. Grjótsveinn. Skipan. Samþykkt, samþykkt, timbursveinn. Hver það? Satt. Já. Tilbúinn. Grjótsveinn. Já, grjótsveinn. Skipan. Hver þar? Samþykkt. Timbursveinn. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Hver þar? Skipan. Prostægma. Vúlumi. In which? Tæjú. Hak. Prostægma. Esto. Hver þar? Tilbúinn, grjótsveinn. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Samvikt. Ég vil. Skipan? Hver það? Ég vil. Samþykkt. Skipan? Já. Satt. Hver þar? Grjótsveinn. Tilbúinn. Timbursveinn. Já. Timbursveinn. Hver þar? Timbursveinn. Leje. Prosesse. Tilbúinn. In which? Ia at you. In a jerek at you. Rostak Vulume. Isvoli, isvoli. Tilbúin. Ne. Já. Samþykkt. Gereg. Ia at you. Etimus. In which? Já. Já, skipan. Já. Inne jerek, gerek. Hak. Ia at you. Skipan. In wedge. Hak. Hak. Hak.
Tilbúin. Gerir yfir fer. Ak. Já. Ég vil Skipan Já Skipan Samþykkt Tilbúin Já Já Ég vil Samþykkt Samþykkt Já Ég vil Já. Já, já. Já, tilbúin. Já. Skipa. Raus. Já, samvikt. Já. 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 Hver þar? Samþykkt. Grjótsveinn. Hver þar? Samþykkt. Já. Timbursveinn Tilbúin Ég vil Samþykkt Timbursveinn Tilbúin Timbursveinn Já Já Skipan Tilbúin Samþykkt Ég vil Hver er þar? Timbursveit Skipan Satt Skipan Tilbúin Já Tilbúin? Já. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan. Satt. Skipan? Satt. Skipan Grjótsveinn Já Ég vil Já Ég vil Já Ég vil Já Samþykkt
Já. Hver þar? Timbur sveit. Skipar lót sveit. Já, grót sveit. Gerek. Skipan. Skipan satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. In wedge at you. Tilbúin. Get it. Here it is. Ak. Tilbúin. Ég vil. Skipan, skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipan, já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Grjótsveinn. Prosesje. Inegjere. Hver þar? Já. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. In wedge. Já, ekki. Get it. You eat. Ia at you. In a jerek.
Here it is. Act you. Tilbúin, tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Gerig. Act you. Hver er þar? Satt. Satt. Hver er þar? Satt. Skipa. Hver þar? Já. Já. Já, atrás. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin, já. Etimos. Esto. In a jere. Tai you. You I ed. Ak. Proseje. Ak. Tilbúin, samþykkt. Já. Já. Skipan, skipan, ég vil. Skipan, something. Satt. Skip. Já. Tilbúin. Já, something. Samþykkt. Skipa. Samþykkt. Já. Satt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Satt. Skipa. Ég vil. At raus. Ég vil. Samvikt. Hver þar? Tilbúin. Ég vil.
Gerig. Irifer. Kaiju. Irifer. Ia at you. Ia at you. Tilbuen. Gau. Something. Gau. Gerig. At you. In a jerek. U E S. Ég vil tilbúin Timbursveit Já Ég vil Já Já Samþykkt Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Something. Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt, samþykkt. Samþykkt. Já, já.
Já, ég vil. In wet I you. Here a fair. Já. Hver þar? Timbursveit. Timbursveit. Tilbúinn. In which you er. Tilbúinn. Ég vil. In a jerek at you. Já. In which. Hak. Tilbúinn. Ég vil. Búinn. Hver þar samþykkt? Samþykkt. Já, samþykkt, já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Hver þar? Já. Já, að rás. Já. Skipan, ég vil. Skipan, ég vil.
In wedge. Act you. Já. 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 Hver er þar? Til orustu slag. Já. Satt. Skip á. Já. Get it. Skip til orustu slag. Skip til orustu slag. Get it. Til orustu slag. Já. Get it. Já. Já, hver það? Timbur sveilbúinn? Já. Já. Samþykkt. Hver þar? Já, atrás. Hver þar? Já. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Skip atrás. Hver það til orustu slag? Tilbúin. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Atrás. Já. Sækið fram. Tilbúin. Til orustu slag. Skip. Já. Já. Til orustu slag. Til orustu slag. I have followed you here, Gargoyle. Odin the All-Father will guide our spears. Prepare to see! Tilbúin. Já, til orustu slag. Get it. At you. Já, at rás. Já, til orustu slag. Skipan. Skipan. At rás. Já, já. Skipa til orustu slag. Til orustu slag. Prosige esto. Kalos. Etimus. Isvoli. Hver þar? Já. Skipa. Orustu slag. Já.
something. Til orustu slag. Do not let the appearance fool you. The well will take us to Niflheim. You go first, Chiron. If you fall screaming to your death, we'll just stay here. Ah! When you decide which of you will go first, I'll be waiting at the bottom.